Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingga zati bái boinain, hóborolla entezar goródde báiyain boinain beggún gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Aijja 22 tarík. Tóile Amerika de Iran loi larái bon goijjíl de thaim íba aziya binna 5:30 baze Pakistanor thaim. Din hótom ói giyói. Buidbar din larái goríbar dóñka dóñki yar din cúru óiye. Íbat máde Amerikaye kúb dhaikké Iranoré boiçókot máde Irane inkar gorí diyé. Din zettót farái giyé goi, Iranot máde ehón Hurrum cehér hoóiyoré uggúa Mizrailor nam. Íbaré rastat máde aní Mizrail ókkol target loi lak lak dase Farsi koum ókkol rastat máde neeli horotal gorér, hoódde hondilla Mizrail halla banaiyé de, ar hal ín raikkí de halla. Kiyólla raká foredde, ín zalla banaiyé hítara mari do. Honó rukan nái, honó baza nái, marone maron. Zeçé zeçé lal samara ola Kiristan asé, zeçé zeçé Yúdi asé, héçe héçe maro. Honó larái bon óito no. Amerikaye larái cúru goijjé. Iranor zetodin gizgizi no more, hetodin foijjonto Irane marat táko buli hoi, Iranor lidar maijjé de hínor bodola lo buli hoi, awam ókkol rastat máde neeli giyé goi. Neeli zonor fuañti fuañti Amerikar Donald Trumpottún feçot máde dase hoóñri biyaram ói giyé goi, hoilla zal zal ói giyé goi, fecca hóraf ói zargoi, tar niyas bon ói zargoi. Hítarattún dase ehón muke hoóde ki hoóde híyan íte nize hoói no fare. Héndilla halotot máde Amerikar awam ókkole dase Donald Trumporé beca beci saf diyé. Ó Donald Trump, tui zo asé Iran loi baziyóre háijjodde hotá yían tor muke no hoileyó, fura duniyair insán zati beggúlune hoór tui hári giyós goi, tui Iran loi dase maramari no goris, goros de óile toró nuksan óibo, fura dectiyar nuksan óibo, en hoi hoi zettót máde héçe boyan ókkol der. Amerikar Donald Trumpe e statement yían leikké. Eçe soó, tóile yíanot máde ki hoódde en hoilé, hoóde Iran hoóde bicí komzuri ói giyé goi, hétolla Pakistanor zibá raza Asim Munir asé, híbaye hoódde beca beci sufaric gorónor zoriya hoóde añára larái no goríyum. Fóuj ókkolóre hoódde tuáñra honó larái no goríba, honó uldha sidá hórkot no goríba. Zetodin foijjonto Iran aáiyoré añárar loi hotábattára hoóiyoré fainel no goré, hétodin tuáñra honó guli no fuçaiba, en hoói maná gorí diyé. Ki Iranoré fet furanir wassé maná gorí diyé dé, náki Amerika fúçiyoré háiloi baade háli badam boni giyé dé, hétolla maná goijjé dé? Te yían ekkána báfiba deri. Háir zaá óuk, ehón Irane hoódde ki, honó añára boiçókot no boiccúm. Zetodin foijjonto añárar corotoré mainní buli hoi kobul no goré, hétodin foijjonto añára eçe yó no zaiyum, añára maramari cúru gorí dir. Doriyaye Hormuz ziyán asé, yían añárar bafor dinna, añárar dadar dinna, yían Hormuz. Hormuz yían añárar hátot táibo, yíanottú mone hoilé añára teks loiyum, zattú loito mone no hoó ítara feri eri diyum de. Yían añár zimma. Honó Amerika nái eçe, añára honó Amerikar hotá no mani. En hoói doriya yíanot máde uottún helikoptar loi fare, dron loi fare, Iranor botaré urar. Yían añárar bafor dinna hók. En hoóiyoré. Tóile ehón fura duniyait máde tel edde ges, baade keransi tel, iín beggín moónga ói zargói. Dinottú din moónga ói zargói báiyain. Petrolottún aró kerasin moónga ói zargói. Ó ba, kene bóde obosta? Tóile Irane hoódde hondilla, tuáñrattú zudi ki tel lagedde óile, aiyó tuáñra añár sáat do. Amerikar sáat donot mazé tuáñrar honó faida nái, añár sáat donot mazé faida asé, tuáñra hósta hósta tel faiba. Añára Hormuz doriya kúllilam 24 góntalla, 24 góntar mazé 80 thiañ dholar óil. 80 dholar óil ek berel tel, ehón 100 thiañr uore giyé goi. Aiyó añár saát dógai, ze ze añár saát dibo tar decór mazé tel hóssa. Irane dawot ókkol der. Ehón supar pawar honnúa? Hon? Irane hoódde ki, aññí sabi musuri diyum, fura duniyar insánottún matát hát di hañça foribó, garíttún lami saikélot táa foribó, pelein soli nofaribó. Zodi añár saát dódde tákile tuáñra pelein salai faribá, garí salai faribá, beggín gorí faribá, fekthiri salai faribá. Hétolla, ó insán ókkol, tuáñra har saát dile faida faiba de yían tuáñra bafi, Iranolloi saát dó dito mone hoilé. Hái, cúkuriya. Ehón eddur soler. Tóile Amerikaye 50,000 foijjonto fous de asé, laráir sá saman loi, oinno dec ókkolóttun dóñk di di átiyar ókkol faiyé de híin loiyóre, aiyóre suñi táikke montor Donald Trump e mana gorí diyé. Onora buzí faijjó né hozani? Hái, cúkuriya. Yar bade zai bout bóinain de sual goredde. Baiccá de asé, gat óiye, 2 mac óiye, 1 mac óiye, héndilla 2 mac 3 mac gusól óibo baade abbar de asé, baiccá ba zagói. En hoi sual gorer. Héndilla honó bái en táke de óile fuain loibolla azzu lager. Atóba baiccá gat óiye, baiccá híba gat mazé thikai rakíbolla zetará soór, hítara añár loi konthák goríba. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bála lagile share goríba, añálla dua goríba.